Pensavate che io non ci fossi mai più stato? Pensavate che io ero andato nel paradiso da Gesù se ci esiste? Non lo so nemmeno io Però non è così Eccomi qua, infatti questo è finalmente un nuovo video di Feffo E da oggi io ho ogni giorno un nuovo video Ora ve lo assicurerò E ogni volta che non rispetto ogni giorno un nuovo video uno schiaffo E muoio, va bene Partiamo dal presupposto che io ero sulla decisione di non fare più video Però grazie ad una persona che non vi sto qui a dire il nome Mi è rivenuta la voglia di cazzeggiare, di fare questi video ironici da cazzeggiatore E perché ho anche un po' di nostalgia dei vecchi tempi Tipo siiii Vabbè quelli sono tempi troppo belli Mi scuso per il naso perché sono raffreddato dalla voce che sembra un trans Ma lì, allora andiamo qui su single player Create New York E questa giuro E se perderò su un mondo E se perderò su un mondo giuro che non vedo Non vedo Non vedo A cazzotti E la chiameremo Minecraft Proprio un nome sciallo Minecraft Non lo so No Benvenuto il nome Visto che io Non ve l'ho ancora detto Però Mega spoiler Io Perché ci sarò in un vlog Io da piccolo Ho spaccato una finestra alle mie scuole Cioè da piccolo Un anno fa ho spaccato una finestra E quindi è stato un disastro Io sono un disastro naturale Quindi lo voglio chiamare Che disastro Voce sta Che disastro Disastro Survival Modalità hard Qui tutto lo lascio così Che non mette cheat E andiamo su creator new world E intanto così Sta caricando E eccoci spawnati del mondo Io non so il perché Ho comprato Minecraft Da pochissimi Cioè No Oddio l'autochamp Subito Ma lo vedete sta roba Regà che dice È più raro trovare una zucca Con un diamante Perché io appena spurno Trovo le zucche Eh? Non è c'era i minecraft Mi trucco Io preferisco i diamanti Che una zucca Perché non ci faccio un cazzo E Io ho il naso Troppo raffreddato Ok Io Ho minecraft L'ho comprato da poco Perché Ieri è stato il mio compleanno Allora con i big money Mi sono ricomprato minecraft E a breve Vi farò anche un unboxing Di un oggetto Che mi sono comprato Grazie Al mio compleanno Cioè Che mi hanno regalato Quelli che mi sono comprato E E Cioè Mi è rivenuta voglia Di fare questi Cazzo Di video Io Sono Gesù Magari Cioè Se esiste pure Gesù Perché Non è mai detto Intanto La sensibilità del mouse È troppa Perché io Così va bene Ora Facciamoci un piccone Un pickaxe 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 E Ve lo lascio in descrizione Che è meglio Non dite Intanto Che la sabbia Guarda Che ho detto Che fa schifo Mi sta dando La sabbia Per fare Le robbe schifose I vetri Che poi Robbe schifose Ce l'ho Ogni cazzo I vetri Ho scavato Un po' di roccia Lascio il piccone Lì Lascio pure La sede Sta mucca L'ha uccito Col piccone Me lo riprendo Ma voglio uccidere E' male Così almeno Mi dai del cibo Bruttalurita Stronza Oh Una No No Io esco Cioè No Maria Io esco Proprio Io ho fatto il casino Per ammazzarla No Oddio Le cacue Cioè Avete visto Come mi sono salvato Solo Gesù Che poi intanto Lo lancio giù Oh E ora andiamo qui Mi crafto Sì Stavo ricraftare Le robe in legno Mi crafto Un piccone Così Le robe così Questo Poi Mi devo craftare La pala E No Non mi vado Andando a scavare Che palle Che palle E perché c'è la terra Qua sotto Vabbè Boh Io non lo so Che Minecraft Mi crafto E così Dite me lo voglio Perché io Sarò un pirla Nel parkour Ok Vado così Non me va Nel parkour Ma così Sarò bravo Molto bravo Che palle No La fornace Ma che rafto Più là Senti Sti cazzi Così Così Questo va così Così Due Uno Tre Quattro E Ecco Fatto Così Ora ho fatto Tutte Sti robe Mi faccio Una zattera Faccio Un immigrato Con tutto il rispetto Quello Ovviamente Faccio Un immigrato E vado Ad immigrare Nelle altre terre Spero Che la skin Mi si vedrà Nei prossimi Amvisor Come se No Oddio Come funziona Oh mio dio È velocissima F5 Non fate caso Alla skin Pensate Che Fate finta Come se c'è Gesù Su sta skin Ovviamente Io non c'erò mai La skin Da Gesù Perché la skin Da Gesù È bruttissima Terra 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 No No Da anni luce Ho trovato Della terra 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 C'è Buon corso Ditemi Che c'è Una piramide Voglio Una piramide Una piramide L shift L Perché non funziona L Vabbè Ansate La lascio qui E io vado All'esplorazione Ma Non è che posso Passare con la barca Tipo Oddio Che bello Si Posso passare Intanto Mi frega I cactus Perché non si sa Mai Non si sa Mai Oh Villaggio Raga Villaggio Vai alla gola Mi sta a fare Malissimo Ma che cazzo È sta roba Vi giuro Non ho mai visto Un villaggio Così C'è D'aria In aria Sì C'è Ma che c'è Mi sembrava Che ballava Troppato Qualcosa C'è Ma impossibile Che c'è Questo Deco Adesso Nell'aria Io Intanto Vi frego Del cibo Chittà Ci acconsente Quindi Mi frego Del grano E Delle patate E Qua Mi frego Anche Un po' Di blocchi Tre Anzi Due Ho liberato Il villager Mi sento Bravo Sono Gesù Ho fatto Una fornace E qua C'è Tutto a coce Este robe Librerie Sì Queste Me le frego Subito Raga Istante Proprio Librerie E credo Proprio E la prima Notte La devo Fa Qui Dentro C'è Già È Lo stile Che Schifo Ok Lassù C'è Altro grano Vado Subito A prenderlo Immediatamente E se vi chiedete la versione di questo Cioè in cui sto giocando Allora mi piace Perché Se non mangio Non so Nessun C'è Non ho detto Troppo male Però C'è Ho cotto Le patate Se si chiamano così Che ce ne fai Va bene Questo video Può finire qua Vi ricordo Di iscrivervi Se non l'aveste fatto Di lasciare un like Per il grande Ritorno E Un saluto Da me Da Alex Che sarebbe Staschia Di merda Spero che ce l'avrò Nell'altro episodio Bella ragazzi